Igama lami ngisaziso soGqakamkhulu owakwaBhathi umntwana. Apha yilapha nje umntwana walapha, inkosikazi yami engingcwabe namhlanje. Eyatshayiswa imoto ephakathi. Into eyenzekayo bhuti, inkosikazi yami iyocofa esibonelelo sikarhulumente sabantwana. Yandifonela njengesiqhelo uba mandiyihlangabeze, ndayihlangabeza nyhani ndihamba nomntwana. Yeza ke iteksi ingakafiki sabe simbona egibele ngaphambili kodwa inkosikazi yami. Wehlika ke ngoku siseza njalo. Mehlisa iteksi kwecala lakhe futhi ehlika nakulo xa sedolophini, sehle kwecala sakhe ngakulo aseqitha. Yayihlika wathutha iimpahla zakhe wayeselinde thina. Sathi xa sokufitsha kwaphuma imoto etheni eyisiwa ngasedolophini. Yafika yamtshayisa ke unkosikazi wam imoto, yenyuka yaphezulu. Yabe sebuya yamrhuqa ngamavili apha ngaphantsi, i-distance ende kakhulu engendiyazi. Lapho ke ndingasamboni nombona, ndambona ngomazipha secaba nemoto yonakele ke ngoku, ndambona kanjalo. Xa ndifika hayi sephelile ngaye, ubuchopho bungaphandle, amathambo nje ulimele asevele ngaphandle enyameni. Yiyo nto ndazi kwaba njalo. Masibonisile soGqakamkhulu. Apha ekhaya ungumama omncinci kaSaziso. Umama lona ke njengoba engumama omncinci, ungumama omncinci enguManyawuza kwakuba nguManyawuza. Ndingatsho tata ndithi emphefumlweni wam mna ndilimele kakhulu. Andikaziva futhi kwaye andikabizoziva kakhulu ngesehlo esisenzekileyo, ngakumbi kwabantwana aba bakhe abatshiyayo bazintsizi, babona basilimaza ukodlula. Ngoba ke lo sesinikezele ngaba udlula, akho nto singabe sayenza ngayo. Eyona ntlungu isibulala kakhulu babantwana aba bakhe bayintlungu eyona ibona uba iyasilimaza uwesi. Kwaye tata singoomama balapha kwaBhathi silimele nje kweli khaya. Urhulumente siyabona uba unikezele ngathi singabamama ngoba kuyadlalelwa kuthi kodwa kungabikho ngqalelo ithathwayo ngathi. Siyaphela xa sibulawa babantu besilisa. Ngoku sibone singonwabanga kakhulu, sibone uba urhulumente unikezele ngathi. Abantu sidla nabo inkoba apha emakhaya, abantu abasibulalayo. Akho nxaxheba urhulumente ayidlalayo ngabo. Yambetha wenyuka, yabe sembetha ngamavili imrhuqa ehamba nayo indlela ende kakhulu. Yabe ucaba imoto iyafa izibe iyamyeka uhamba nayo, kufa kwemoto. Wabuya ke lo mfana weza apha kuye esidumbini sakhe sebeswelekile. Wangathi uyadrayiva wathi lihlwempu kanti endilibuleleyo, hleli ndizolinceda ndizolingcwaba. Namanye amagama amaninzi amanye endiwalibalayo ngenxa yoba nam andikabikho rayithi. Ezinye izinto ndibana ndizilibala, zininzi into ezithetha. Kwaye into ezininzi ndaziva ngabahlali ngoba bendingekho rayithi kakuhle. Abantu bokuhlala noceba yazi bayancedisa kakhulu. Uba uceba wayekhona ngalaa mini kwenzeka le ntlekelo. NoNantsika ngoku noNozithityani wayekhona naye kulaa ndawo. Bake bafika ke ngoku apha endlini ke ngoku bezolilisana nam, bashiya nento ebencedisa ngayo ke ngoku njengoba ndizongcwaba ke ngoku njengoba uqhushikiwe ekuqaleni. Caba umoshakele kakhulu unkosikazi wam, kodwa kwacabanga inkonzo yomngcwabo izolandela ke ngoku. Amapolisa bhuti ekhona phaa athi azomfuthisa uba kuyabonakala uba usele utyalo, abe sembopha. Kodwa ngoku wazithethela ngokwakhe yena amapolisa wathi kuyafana, akho polisa lingambopha, amfihla nje apha ebusweni bethu njengoba khona abahlali phaa nefemeli yam. Wathi yena kanohlala jele nyhani kuyavakala uba waphuma ngoLwesihlanu. Akho nto ivakalayo ke ngamapolisa, nathi zange sabizwe ekheyisini uba uyovela kuthulekile nje. Kuyacaba kuyanto uba ubulele ihlwempu, futhi ihlwempu apha eSouth Africa liyabulawa. Ndiyayidinga kwelam icala i-counselling. Umntwana yena wathathwa kuloo mamakhe and i-counselling sewadibana nayo ke ngoku yena. Ndim endingadibana nam ndiyidinga kakhulu kuba ibuya laa nto leyo ebusuku. Yonke le nto yenzeka phambi kwakho kangangokuba ubane engabikho rayithi, umbone uba uthule uyacinga abe shushu kwa ukutya kunzima. Noba ulele
ebamba umakhulu wakhe, ufike ebambele phaa umakhulu wakhe, umbone bethukelana uba yonke into wayibona akho nto zange ayibona. Ndingavuya kakhulu uba lo mntu labo wenkosikazi yam angabotshwa, ubonakala uba wenze into ajeziswe, uyeve uthuleke kanti angathi akwenzekanga nto. Sibulele mntakwethu, enkosi. Enkosi bhuti. Unwabile wonwabaphi? Ingakakho namhlanje. Mna ndiyambona umntu othi xa unwabile ngasazi uba wonwabaphi, ndimbona xeselapha. Uyabona ngoku indlela agitya ngayo ngoku, yena akazazi uba wonwabaphi. Andiva busithini? Osusubathine Osubalona